Tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti boma latsiriza kuunikira malamulo apadera omwe anthu azitsatira ngati njira imodzi yopewera nthenda ya kolera mdziko muno. Mmodzi mwa wapampando wa komiti ya mtsogoleri wa dziko lino yoona za matenda a COVID-19 komanso kolera Dr. Wilfred Jalamilankhoma ndiwo atsimikizira mzati za nkhani pomwe ati chomwe chatsala ndikuti nduna ya zaumoyo isayinire malamulowa kuti ayambe kugwira ntchito. Pakadali pano bungwe lomenyera ufulu wa zaumoyo mdziko muno la Malawi Health Equity Network MEHIN lati ndikofunikira kuti boma lizikambirana ndi magulu ena okhudzidwa lisanakhazikitse malamulo monga awa. Austin Katunga ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kumayambiriro chaka chino komiti ya mtsogoleri wa dziko lino yoona za matenda COVID-19 komanso kolera idalengeza kuti yatumiza malamulo apadera omwe azigwiritsidwa ntchito popewera nthenda ya kolera mdziko muno kwa malangizo a boma pa nkhani za malamulo kuti awaunikire asanakhazikitsidwe. Ndipo pakadali pano mmodzi mwa wapampando wa komiti Dr. Wilfred Jalamilankhoma ati ntchito yonikira malamulo yatha ndipo chomwe chasala ndikuti nduna ya zaumoyo isayinire malamulowa kuti ayambe kugwira ntchito. Akuyang'anira za malamulo pano athana nayo ndi wayipereka ku nduna za umoyo kuti anduna za umoyo ayisayine basi ziperekedwe kuti anthu ayambe kugwiritsa ntchito. Tikuyembekeza kuti zikhoza kuchitika tsiku lilonse mwina lero mwina mawa koma ndiudziwa kuti zamalizika azisayina zituluka posachedwa. Koma pakadali pano wapampando wa komiti yoona za umoyo ku nyumba ya malamulo Dr. Matthews Ngwale ati malamulo anawo sanawapeze kuti awaone ndi kuwaunikira koma atiba kukhulupirira kuti malamulowa